Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 4 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 14 te 16 hk'a gaˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 14 te 16 hk'a gaˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ? Maˇ heˆ taˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ bon te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ leh, ngaˬ ha k'aˉ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'aˇ hteꞈ te ve pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw sha hpehꞈ sha gaˇ ve yoˬ. A ciˉ shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'a leh awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ kaꞈ heuˆ gaˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ leh g'a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ, g'a caˇ g'a dawˬ tcuh laˇ, paw la sha la tcuh laˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve hk'e le g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a leh, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve awˬ bon chaw ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ, heuˆ gaˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ gaˇ k'o, yawˇ haꞈ gaˇ ve chaw htaꞈ, yawˇ awˬ bon te piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9:14, 16 yaꞈ sheh g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ taˉ peuˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 1 te 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hk'awꞈ chehˇ ve laˇ, venˇ hk'aw chehˇ ve laˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve laˇ, kanˉ te caˇ ve laˇ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'oˆ g'aꞈ uˉ peunˍ ve laˇ, shu awˬ mehˍ tuˇ maˇ hpehꞈ, shu awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ paˍ shu awˬ hoˉ hpehꞈ leh, shu geh chiˇ caˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, shu htaꞈ chiˇ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ca chehˇ ve awˬ bon chi piˇ laˇ g'a shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ kaˇ teˇ kaˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw chehˇ sha tcuh laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ, chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi ca piˇ keu la ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ suh ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve teˇ maˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ, ngaˬ hui maˇ keunˍ leh G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve law. Paw la sha la tcuh leh nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tcuh ve, paw la sha la tcuh leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ loꞈ-e tcuh ve, paw la sha la tcuh leh yehˬ k'a hpaˇ-e tcuh ve, paw la sha la tcuh leh a naˍ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a-e tcuh ve laiˉ ceuˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi tiˉ k'o, awˬ meh bvuhˬ ve yoˬ, paw sha ve yoˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a hpawˇ lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpawˇ lo, co ha hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ nuˇ leh ce k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ bon chi ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chaw yaˇ htaꞈ te piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh, awˬ meh bvuhˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ luˬ k'ai ve, G'uiˬsha a vuiˇ k'ai ve, yehˬ k'a paˆ k'ai ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, awˬ leh meuˇ k'o a naˍ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a-e ve yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon maˇ heˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ piˇ laˇ pa taw, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ chaw hk'awˇ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui geh laˬ k'o awˬ hk'a leh, luˇ yuˬ tuˬ, hk'awˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ, te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve daꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ hui geh maˇ laˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon chi G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ leh neˇ haiˬ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o lehˬ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e le luˬ ve sheˆ ve laiˉ ceuˬ gaˬ la k'o, awˬ bon chi teˇ ceuˬ neˇ haiˬ geh laˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a ve yoˬ. K'o shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a puiˉ ve yoˬ. Nyi mawˬ sha jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Paw sha ve chaw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui chi hk'e ve awˬ shinˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ haˍ leh yawˇ hui dawˇ hk'aˇ cawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ k'ai sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ pa awˬ e geh miˬguiˬ awˬ shinˉ, ti mi awˬ shinˉ, ci paˍ caꞈ ma awˬ shinˉ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ shinˉ hk'aˬ ma g'a kaꞈ g'a, maˇ maw maw gaˬ k'o mehˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon g'a kuiˬ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca-oˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ca tuˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha la piˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo hkaꞈ hkeuꞈ ve, haˍ ve, dawˇ haˍ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ ve maˇ hkawˇ ceˇ. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˇ ve 10 ka naˇ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ k'o, nawˬ paw sha la ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ tuˬ ve, hk'awˇ haw tuˬ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ tuˬ ve leh awˬ hk'aw leh luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hkawˇ k'oˆ ve. Oˇ kaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon g'a awˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ, neˇ haiˬ geh laˬ ve awˬ bon a maˇ shuˍ, awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ g'a ve a maˇ shuˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ a shu piˇ le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a ve. A shu htaꞈ piˇ mawˬ le k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ hui, Yaˍkoˆ hui htaꞈ tanˬ leh Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ hui, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ hui htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, paw sha ve maˍ sha ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Heˍsaˍkiˆ hk'e ve htaꞈ tanˬ leh naˉ neˬ le. Jawˇmawˇ Yawˇshiˆ hui hk'e ve, Yawˇshaˍhpaˆ hui hk'e ve jawˇmawˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma kaꞈ hpehꞈ tcuh ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ paw sha tcuh ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw paw sha ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve maˇ cawˬ. Paw sha ve chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh ca g'a g'aꞈ g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha la tcuh piˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ pawˆ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ la tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ le, yawˇ k'ai tcuh laˇ ve mehˆ teˇ pawˆ chi pun ha pun k'awꞈ maˇ la tcuh laˇ ve yoˬ. Miˬ kuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 26 awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ htaꞈ Geˍraˆ mvuhˇmiˬ lo ceh chehˇ leh muiˬ caˇ tcuh leh G'uiˬsha lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu 100 pun awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 17, 21 leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:1 leh 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ ve awˬ puiˉ awˬ hk'aw leh hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ ceh tiˉ 5000 g'a ve caˇ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ cawˬ tuˬ ve, yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ tuˬ ve, oˇ k'o, 15,000 maˇ heˆ k'o 20,000 cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve chi awˬ, chaw chi ma ma caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ k'awꞈ leuˉ ve ceˇ dawˇ nyi le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve, chaw 5000 g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ yaˇ nehˬ shawˍ k'o hk'a biˇ ve hpoˇ caˇ ve, awˬ leuˉ k'awꞈ g'awˇ htaˇ 12 hk'awꞈ lawˇ k'awꞈ leuˉ la ve, G'uiˬsha chi awˬ htoꞈ ma te leh cawˬ ve aꞈ maˇ la tuˬ te piˇ ve yoˬ. Chi pun ha pun k'awꞈ maˇ la tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ chaw G'uiˬsha geh cawˬ ve, oˇ ve awˬ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ miˇ ma ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ suh htaˇ jeˬ chaˉ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ jeˬ shawˍ yuˬ tuˬ te laˇ leh, yaˇ miˇ ma chi Eˇliˇshehˇ geh lo laˬ leh ca k'oˆ piˇ laˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi nawˬ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Shaˍlonˍ chu keu ve, Shaˍlonˍ chu jeˬ meuꞈ hk'u teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Shaˍlonˍ chu keu kuiˬ jeˬ meuꞈ hk'u oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Shaˍlonˍ chu maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Eˇliˇshehˇ chi htoꞈ ma te awˬ paˇ awˬ keu lo Shaˍlonˍ chu keu g'a ve jeˬ meuꞈ hk'u teˇ hpaˍ, kaweh teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ca hpoˆ tcuh ve, ca ngaˬ leh hk'a peu-eˬ hpoˆ a ve, hpoˆ a ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ k'awˇ lehˬ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw k'o, mehˇchawˇma awˬ e geh cawˬ, awˬ e awˬ yaˇ geh cawˬ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ htaꞈ caw hoˆ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve Shaˍlonˍ chu kaweh yuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ ngeuˍ keu-o tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, chiˇ-a leh ngeuˍ keu-a htaˇ, chiˇ-a k'o lawˬ-e ve yoˬ. Ngeuˍ piˇ-a htaˇ, awˬ g'uiˬ shawˍ naˍ maˇ shawˍ-e sheˆ la leh, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˬ biˇ biˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ biˇ la yoˬ teˇ htaˇ, cawˬ sheˍ laˇ k'oˆ maˇ g'a keu sheˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh, oˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ keu biˇ-a leh, Shaˍlonˍ chu ce la ve kaꞈ jehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ e awˬ yanˇ geh lo a ciˉ ceh tiˉ cawˬ-a ve, nehˆ lehˬ ceh cawˬ k'aꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ poˍ pawehˇ cawˬ k'aꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Shaˍlonˍ chi chi ve aꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh maˇ la tuˬ k'awꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ yanˇ ve jeˬ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ te piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh lo cawˬ-a ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ mehˬ k'ai ve, yawˇ k'ai ve mehˆ maˇ la ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ la ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve le. G'aw nyi chi hk'awꞈ chi maˇ cawˬ-a ve, neˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh htaˇ g'a k'awꞈ g'aw nyi yawˇ-e ve laˇ, k'awꞈ maˇ la ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ k'o yawˇ-e ve maˇ cawˬ, maˇ la ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ la tcuh ve kanˇ paˆ cawˬ ve mehˬ. Maˇ la chehˇ ve yoˬ law k'o, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Yaˍkoˆ geh lo cawˬ ve yawˬ ehˉ le, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ le, bvuhꞈ tcuhˉ lehˬ ve, naˆ lehˬ ve teˇ hpaˍ g'aꞈ teˇ g'aꞈ maˇ la ve, G'uiˬsha maˇ la tcuh piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ maˇ la piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi maˇ la chehˇ ve yoˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ geh cawˬ k'o nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ aꞈ nyi leh keu laˇ ve, kawˆ i k'o i ve, uiˍ awˬ kaiˍ k'o awˬ kaiˍ, uiˍ k'o uiˍ ve hk'e te keu piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi kawˆ yehˉ chi huiˉ ve aꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ te leh maˇ keu piˇ law. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ naꞈ piˇ ve hk'e le ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ law. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi hk'a biˇ keu laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chi a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ leh Zaˍlaˍtaˆ ve hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma ve yehˬ k'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve, yawˇ awˬ e awˬ yanˇ geh cawˬ ve awˬ hk'aw leh Shaˍlonˍ chu a ciˉ leh jawˬ meuˇ a ciˉ ve yoˬ. A ciˉ ve chi ve chi maˇ peuˬ le. G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ lawꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ shawˉ naꞈ te caˇ peuˬ-a k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, yaꞈ puiˉ te caˇ peuˬ-a k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, lawꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aw lo cawˬ ve, ca chiˇ g'a ca chiˇ ve, g'a ca ngaiˬ ve, jeˬ cha vaˇ cha ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve bon awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo jeˬ cha ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo maˇ caˇ lawꞈ maˇ yehˇ lawꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chi a ciˉ ve kaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui ca leh, ngaˬ hui g'a leh ngaˬ hui geh lo cawˬ-a htaˇ, awˬ bon chi htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ tuˬ a yehˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo piˇ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ 3 hkawꞈ te 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi tiˉ k'o, 10 pun teˇ pun, 10 pun pun-a k'o teˇ pun chi awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ g'a ca piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui ve caˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh laˇ. Nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ, Shaˍlonˍ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve. Ca taw 10 pun teˇ pun mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ aꞈ maˇ la tuˬ leh, paw sha la tuˬ leh lawꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˇ te maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon chi ngaˬ hui maˇ maˇ la ve awˬ hk'oˆ, caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw 10 pun teˇ pun piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Tawˇ naˉ leh 11, 24 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ g'awˇ e mawˬ ce. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu htaꞈ maˇ ga piˇ puiˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ g'awˇ chehˇ mawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo piˇ ve, tanˇ ve, luˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a sheˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Sheˍ ve maˇ cawˬ k'o maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, te ve hk'a ve maˇ cawˬ k'o maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, piˇ ve tanˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ kawˍ laˇ htaˇ gaˬ k'o, nyiˉ keu hiˆ keu dawˆ keu leh cuˉ ehˍ te hk'awꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui piˇ ve tanˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ k'o, cuˉ ehˍ te leh hk'a kiˇ ehˍ te leh k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ meh pfuhˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 10, 41 leh 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ g'a ve ce. Ngaˬ hui bon kanˉ maˇ te, ngaˬ hui bon maˇ maˍ peuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon maˇ chiˇ aꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve chaw, yawˇ geh teˇ geh awˬ bon hk'a shuˍ ehˍ g'a ve tehꞈ, chi awˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ 22, 14 awˬ hk'aw lo nyi shaˉ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ tanˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ te ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ, Tawˇ naˉ leh 19, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve loˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a ga piˇ g'a tanˇ piˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ leh 3, 10 awˬ hk'aw lo nyi neˇ awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e te k'o awˬ hk'aw leh, haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 16, 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e le g'aw nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve teˇ maˬ leh a yeˆ uiˍ jaˇ hk'e, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1, 2, 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4, 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 10, 10 awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh a shaꞈ teꞈ sha teꞈ pyawˬ teꞈ mehˍ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh g'a ve mehˆ, ngaˬ hui ca g'a ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ ve pa taw g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ paw sha la ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve kaꞈ maˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui geh cawˬ ve chi ngaˬ hui yehˇ lawꞈ ve yoˬ. Awˬ bon ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ tanˇ piˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ leh tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ cawˬ sha cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ loˍ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ goˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve htaꞈ taˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh uiˍ la mvuh la ponˇ la maˇ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw gaˬ leh dawˇ sha ha lehˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ g'a te chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e leh awˬ to hu uiˍ piˇ ve chehˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ leh awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te piˇ g'a ve a ciˉ ceh tiˉ htawˇ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ htaꞈ g'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh g'aˇ va ve hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ g'awˇ nyi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˇ nyi, awˬ bon maˇ jaˇ ve nawˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve. Awˬ chawˇ awˬ paˆ chehˇ teˇ mvuhˇ tiˉ yehˬ k'a piˇ laˇ ve, awˬ bon maˇ jaˇ g'awˇ nyi maˇ peuˬ, chi nyi maˇ peuˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ chehˇ sha cawˇ sha hteˇ ca piˇ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ te bon laꞈ shawˍ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, maˇ g'awˇ tuˬ hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha ha leh pyawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon awˬ nyi chiˇ k'o, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon biˇ lawˬ chehˇ. Awˬ chawˇ awˬ paˆ chehˇ teˇ mvuhˇ tiˉ yehˬ k'a piˇ laˇ ve, awˬ bon maˇ jaˇ g'awˇ nyi maˇ peuˬ, chi nyi maˇ peuˬ. Cuˇ yiˍ maˇ yiˍ chehˇ sha cawˇ sha hteˇ ca piˇ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ bon laꞈ shawˍ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, maˇ g'awˇ tuˬ hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha ha leh pyawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon awˬ nyi chehˇ k'o, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon biˇ lawˬ chehˇ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh, maˇ g'awˇ tuˬ hkanˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha ha leh pyawˬ sha htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon